Mati Mangolda fi saduna leire magi mapuroi birasu thabak chatkadabagi loisilaga thorak lami taribra ai thabak chalukigi he aima thabak chatkadawrabro chakti kamdawba loirabani khara charaga chatkhodana matamse yadre aine kaithelda karino ma thokpa madum charurage aduga ai horendi khara thenglakpasu yaiko kaigino haisibo ngarangsu thengna halai nupa handak senang mawong ama itaw tokhale ayam chingnei ko as masi nupi sidiba aibu icha ani leirakan sida kadaidagi nupi amu koidoino yare ai thabak chalukige yaradine horen nganna halage ngasai makai macha nupa ahal punsiba wari adu taribani punsiba chahi 13 surabani mana thona thoraktuna babo nangna tawrido aisu loina khangbajani nangna naha nupi amaga chapmina khibado imit asina uhawre bira khangsina daba saduna chensilai wa ngangbadi yam hairene ko aina tawriba thabak mayam se noina khangdabagi wani nahangi nupido aiga thabak chapina ba nupini mahazona thabak sinarakpani yare yare namana jagi no nganbadagi aingonda isau langbada to natradine ayumdaga hanjilakpa ngamloidori pharise angangse susum pakhatana haijarini phare thabak chathok piruro hai poinu di kadai jakre udene poinu di yahongan bini mama aina hawatringai ngantana mama nabi singa lai hekluni lai khurumba chatluni haidana yam tawkhibani chatkre phare phare ma amane mi oigadawribani aduga na chanu pa ahal sidiba yahongnu marol ama thengliba kadum thokladoino khangdre ho masu ichani nupaga nupiga manaba yabro hayengwai yumsida cheng pusilakadawribase icha punsibanani khangabra ho khangde khangde ai chalukige ko birado thokre mana hek chatkhibaga punsibana hairei ima ai pabung se yam chingne mine su jaja yam ngangne naha nupi amaga chakhibada ai yam chingne thabak chatpabu laikol da chatkadro nupi da yam langi yam ngausine kaino hairisibo laikol da changbaduma nang uhobro hoima uhowe aikoi khulgi aroibada laiba laikol adudani aisu makoi anina chakhibadu uhowe aduga tanarubani ima aidiba pabungna imadonga pusala adiba yumdaga lairoiko aidi ipa phatabaga leminaba ngamoi sikhini natraga pabungbu yumsidagi tangthokiba punsiba ima wakhalga amata tadre ima thona lei yumse imagini pabungdi yawong induna leibani hojikti imagi mapana pabung thabak amadi tawjaredana imagi matengnani asuk minungsi khangdaba ima aidi harisini pabungna nupi pusala adiba yumda lairoiko ai yumda gamta leiba ngamai haisini punsibado wa asikak hairamduna changkhre ngaihake matungda poinusu laigi pochai khara puraga halakle ima ai hale haima icha hale edana icha di maramu pini gyan tabini nushibana imadine ningoloi bi singna sumaina nganta na hogatana masagi mathau khangbase othokna pamjakre hoima aisu nungtigi laikhuru majalise babungsu imasu ibungisu aigisu aikhoi marigi ai fanabani se ima laikat pagi haira se khara jasinse bor phangnanaba ibungdi laikhiba natro laikhibani poinu imungda changlakle mabungi kala changlai ibong ai hale laigi haira se khara jase punsibasu harau na lausilami ichaldi maramu pini nang leirise ibungdi yam chakthok jaribani hoi ibung nangna hayengwai thabak tawrakanda aigi firol mayam ama leibiyu ko nungaina tawbiyu ko leibini kaigi leidani babungdi thabak chakrabara chakrabani somda mati fi saringai mabung tomba thongal dagi changlaklammi haima ibung tombani ni he mati makokta fi adu kuplaga harauna thoraklammi ibung koireda ukidaba kadai chatpirubano sida sumlakbro ngasi dine ichalgi sangai sida chatluragi haidana laklibani tomba amadi mati machil manauni matina lairiba yumasina magi apokpi thambalgi mapamni
Mama mapa leikidabana thambalna mati amadi birasu lehenkibani. Hai, poinu, punsiba, nakhoibu tabro. Mama tomba laine thora uni noiba. Makoi ani so harauna chenthore. Makoi puna mangoda phaminari. Ibong, kari wakhana se haibanu takbiu. Sumdobani. Aisu thabak ama chattaba yadre. Atopa khulumada chatkadabani. Aduna ima se matongda thalumbadi yadabanina. Poinu natraga punsiba makoi nigi manungda. Amana lemina haningbani. Sida leise hairasu imadi yaroi. Pabungna thambiramba lamni thadokningdi haidana adum leini. Aina hanasu hairabani. Yaba kouba leite. Hoi tachau. Madusu khanadaba yadaba wafam amani. Tachau su nupi thijalo hairasu yade dauriba. Tombana noklaga. Nahana luhongobosu nate. Aigi chahi matang asida oiraroi. Sumaina sum lenkiba tabani. Aidi luhongaroida. Imaga nangagidamaktani aina hinglibase. Ibong, nang leirambagi aise yam harauna momondokna hingzaribani. Imaga aigase kayada laibak phakrabanu. Mati machanupa punsibada yenglaga. Punsiba nang oina chatluro. Nachanupidi angang su khara oiri. Mana gyanmena matararoi. Nangna nabokane matam khara leiruro. Nangi mamana hek halaktriba phawba. Nang naboki khulda mahi masing tamnuro. Ima hoisu lakanida. Punsiba amuksu chatningde. Mama dino ngambadagi mapal thokjaba nate aduna mapawungi phattaba lichet khangdabana. Mama bo apangmi sibigadra haina wazarami. Talli haibasu yadabagum taw mahak ya thokde. Hoima, ai chatlurage. Mama, ai firol yomsulurage adudi. Ibong, chaka chara aba. Chakpudi charaktrida. Loibubudi loiramnani. Phareda, adudi aigi su chak loiri. Khara chathokhrase. Aduga punna chapminakro. Hoi hoi adudi. Makoi punna changminaraklami. Aduga chak adu harau harau chathokminare. Aduga punsibaga loinana mahak chatkre. Matiso machanupana chatkiba maikai adu yenglaga leihawi. Poinuso mabung chatkrabada. Imung adu ihang hangbagumna tawi. Punsibaso mamagi machalgi wakhal khanna khanna nungaita chatkirami. Numidang wairam dasilagli. Chak ising thongnanaba haidana mati sangdagi singloba thorakpada mapuroiba bira. Nupi amaga changlaklami. Angang nupa macha amasu yaurei. Angang adu yengbada chahi mapan mukti suraba mali. Madu upada mahaksu chingnana yenglai. Nupa, kanano nupi side? Angang asina kana? Lakliba nupi aduso sagyamna kakpa nupi amani. Angang adudi yamna chamba mali. Hek yengbada chamme. Bira haifam mama ikhang khangdana hairei. Matia, nang saun. Mase, aina nahandagi lauraga leiraba nupini. Masu yumsida punna akhoi nungsi chanana leiminarasiba. Talak aduda poinu su thoraklami mati sauna. Nupa, nangna tawribase. Aidi mangdo phawba mangdudabani. Nacha ani se mirairaga nangna nattabali chachatlamgani khaludabani. Nupi atombi aduna hairei. Hera iche, nupa amana nupi ani lawba yade haibasibu athingba leibra. Misu lawnari sidi. He, lamchat naidabi migi nupi angang leiraba nupa asida. Namdana koshilibasibu leisalibasibu. Namay adubu ikaiba khangdrabaro. Matang asidadi aingonda tainabirakano. Bira masamagna aise icha leire khangna tanarakibani. Nupa, nang aiga leige haibra, maga leige haibra. Amadi khalo. Aidi maga leiminaba ngamloi. Nacha nupa na pawasi takrabadi. Mapabungni haibaga khangadabanati. Bira makok adu holi. Mati, nang bomda taptha khomi. Nakhoi animak punna leiminasi kaidaurage. Nanau nupi se laushinbiu. Nusidro anganga se. Aidi oktaba nupi asiga leiminabadi sungam ngamoi. Ichilasina maming phawba paningdi. Nupi atombi aduna ikakakna hairei. Ho aiga leiminaba ngamlaroi hairdine. Yumse thadoktuna napamda chatpikro. Yumse aina panja hauragi. Mapu oija hauragi. Oh, nangna nupa asida leirisidi yumsigi lantumsigi oire. Hai, nangna khalibado onari. Aigi iralnani
Masi nupa asina thabak tawjaribase aigi yumdani yawonginduda leiribase nupa aina nangbu yamna nuksikibani ipuroibani khanduna nangi aranba kaya ama ngakpikibani nangbu matik chaba mi ama oinanaba hotnabada kayada wajaki ngasidi minushi ado hele hojingba yumase thadokuna chakhigadabani nangna seliba fizol tongliba gari aigi iral ngaktani chak amukhana halakanu mati machanupi poinubu makhut paiduna puraga imung chamkhre aduga thonglon sinkre birasu minungsi khangdaba misak haibadu oire masu upai leite yumadu thadokuna chatpada takhirame nupi atombi aduga macha aduga puraga chatkirame somda mama macha anidu ningba kaina lehore machanupa punsibadu pau asi tamnurabadi magi fibam kari oigani khalubada hairuba ngamje machanupi poinuda wafam asibu magi mafamdadi lotnanaba haina hairame poinusu malangbabu tasengna waraukre ahingdu matumin tumin lainakre chaka amata chanadre punsibasu haifeti tumlamdai matam aduda mamagi tektakol haifet phauruklame ima nangbu karam lelige nachana halaktriba phauba ima nungaina leibiramuko mathangi numittagidi mati mapuroibagi mafi marol mana setlamba pumba yumgi nakal amada mai thadoklame poinusu mamana kayagi matik kappe waki haiba khangi masu punsigi oina mapabung bunga piraroi haina lepjare asumna asum thajadana hapta ama haujinkre nongmadi itha thajadana hanubi amakha angang ama putuna changlai madu ubada mati angang adu ukhragum tawi ima kana hangbanu ibema yumsibu biragi yum oirabra natebo madi chatkre atopa nupi ama lauraga mahakti chatkrabani yumsidi aigini ibema nangna sauribado yamna chummi adubu abok tawpham khangdaduna lakpani aidi sigadawbagi ngaiduna su leire karino takpiriba wafam asiba aidi wakhal ama taba ngamjadre asengbodo fazana haibiyu nangina puroiba bira amadi magi nupi atombi makhoi animak ngarang laibak thiba amadagi laikhidre mati wado khajikhtangni nungaitaba phawi adubu madi kaisu thogsabide adubu kaidawragi masana fataba thabak tawjarabadi sikhiba tabani maduda aigi daita leite aina hanna yenglubagi kanaba leite aigi ipuroiba sikre aisu ngasidagi angauba chandal thinbase amuba onthoklagi magi thamoina penanaba ibema icha yamna saure haiba khangi adubu abo nangi nafamda mateng amatadi laudaba yadre ni he nangna pibigadra kari mateng oirabanu selgi oirabadi wabigana aina pigani aduga abokna biragi kana oidoribanu kari thoknaribanu aine birana lauriba nupi atombi adugi mamani o nacha nupi lamchat chumdabi ado laikhidraga aigi sangaida laklibana karigi ngambu ngami migi nupi angang lairaba nupa sidabu namdana laisale aina makhoi animak amata nushiri aigi icha anibu wahanba kaphanba aibuna angawbigumna oihanba aina khankiba wakhal maicha kawba ngamloi ibema amukta tapthabi ai khangi aigi ichagi maral yamna chawna lei haib adu nangna minungsi macha amatang pinabi aigi leihoriba isu nupa khambase mabu nacha sakna yokpi mati angang adu khangning ningsinglai aigi ichabuna miraiduna maichak piramnaga yumasida leiraroi haiduna chakraga karigi aina magi machabu yokadoribana minungsigi wada hojikti hele aina kanagi machabu su yokla yare abok yobikro ibema abokti soledo ngasi hayeng sigani haiba khangde nangna isu nupa ase amuktadi nungsibiyu kaidobage abo wafam adugi oirabadi toklasi yare yobikro makhoi anigi wari aduda yumlonabasu changsinaraktuna kaidorabano haiduna hangbu changai hanubi adugi wari adu tarubada yumlonabasing aduna sumatida angang adubu lawsanbiyu haiduna handa handa hairakpadagi masu khangba ngamlaktre inomcha ipurabana natabali chatuluraga purakpa machase aina karamna yoktoi aigi ichaga changdamdaba yaroi mate nang yamna phaba asengma nupini haiba ikhoi khangi adubu nangsu muna khalu angang sigini haibada handa yengbada kanasu leitre nangna lawsinbiyuni he
Mati kaisu khumde. Hanubi adugi mataw aduda miyam adu nungainaramde. Angang adu leihallamlaga hanubi adu chalhankre. Angang adu mayumda pusinkirami. Mati sidagidi nakhoi nungsi chanana leiminaro ko. Mati haifete momonok sinarami miyam adu su hanakre. Mati amadi poinu changlai. Mati angang adu da hairai. He angang, nang ne yum asida leigi hairabadi. Aina haiba wa inba tabani khanglabra. Aina haiba indragadi yum asida leiba yara. Wase hairamlaga mama macha anido makhogi kada changkre. Angang aduna birana leiramliba ka aduda leihallammi. Angang adudi khara ing tappi adum phai. Numidangi matam yaure. Mama macha anido chakumda chak thongli. Khamba mama chobida kaubudi ngamda. Thongjil pala aduda leplaga notharaga yenglaklammi. Mati matawadubu ure. Hai, kari namit khuyengno. Aikhoi bu hat ke hairi bro. Chalo chalo, nangi ka ta leiru cho. Chak loiraga hairake. Khamba du tumin changkre. Poinuna. Ima, khamba se yamnadi ing tappe. Ima tonduna phattaba khaktani ko. Hai, mawong malhaliba khaktani. Matam amadadi ne. Aikhoi bu osilaktuna chagadoribani. Aikhoi se halakadoribani. Minungsiga pokluba yaba nate kanade lairik ngai hak pathok lujo imane chak loiraga kauraklage poinu lairik paba changkre khamba mage kana tumina famduna ungduna lai somda punsibati pawga amta tajaba nate aduna madi adum maboka nungaina lairi mapa pung sikre haibaga kari mata tajaba nate mati hoina lairiba khola aduda lairiba umang adu phattaba lai kharasu lairami adubu umang adudagidi hendokna thoklakpa ngamlamde Miyoi kana amatana umang aduda changnade. Mathangi numita mati hana haugatpaga khambabu haugathallammi. Aduga chalo chalo pukhridagi ising sokluchu chalo. Khamba chatkre. Matina mangol adu waitaiba hauraklammi. Khamba ising adu sokluraga mangola kakhalakpada khudi thiduna ising adu haidoklammi. Madudagi mati mai hauna saure. Is kari sare sidi. Masigi angangse pharoi dawrida. Thabak ama tawbudane jugot wairam mama icha hekjade aina ngasai makai wana tawriba thabakse pumloi loi haleba khangani dana ngasidi nang chaikpham mami taba tare dana mati sangondagi chailobo chatkirame khamba kina magi kada tension khre mati changlaktuna mabu phurame magi makhola du tabada poinu su chensilaktuna mama bu khamlae ima yare topiro angang si saifam tare Khangjasanu asuk yamna phattaba macha asibu mati chaidu puraga magi kada changkre chaidu magi upu mathakta thamkhirami khamba mamagi chaidu yamna kirami poinusu mamagi manakta changlaklaga ima to na phattabani khambadi asuk yamna pharisidi mabu luna tawbise poino nang to minna lay magi haktakta natro ima na takiba pira wakiba mayamada aine masigi angang ase Nungsiba sukong moy harisini. Khamba su wadu tare. Ahinga du khamba lengba ngamdaduna haugatuna chak chaba komlakpa ngamdre. Poinu su nungaitaba phawi. Masu chak adu hauchinduna chaba ngamdre. Adubu matidi kaisu khande. Magi chak adu magi kada thambirame. Asumna hapta ani haujinkre. Nongmadi matina marupi selpiba chakringai poinuna mahi tampam sangda chakringai. Khamba matomta leiba tan aduda. Mahag Ngayhak thoraklami mana sum lakpada umang aduda kanagumbi angabu visual setpi amakhak chatkibadu oi khambade angang su oibana kari su khangjade umang adu kamdoguno haibu su khangjaba nate aduna mana ukriba saktam adu karino haiba khangning mankibadagi umang aduda kakhalaklami nupi adu yamna lapna ure masu adum inai tanarami sum khajiktagi yamna chawraba Amuba ujaw amakak uri kaya na yomsunduna hauba adu thingnarami. Khamba sum changsilaklay aduga adudagi khonjela mana kaurai. Nupa macha nangbu yamna nungaina lainingdabrane. Nahakananu aibu kauriba nangbu kananu. Nangna nama chawbigi michaida sariba khangliba chaina mayamada aina nangi maithongda loina uba phangi. Nangbu makhoigi mathakta laman khumningdabro makhoibu hatningdabro nangsu makhoina nangbu otkiba adumaina makhoibu wahaningdabra
ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯖꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯆꯧꯕꯤꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯥꯜꯂꯨꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯆꯧꯕꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯆꯧꯕꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯄ? ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯅ ꯐꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯝꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯥ? ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ, ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯊꯥꯖꯧ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯆꯧꯕꯤꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯆꯩꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯀꯤꯕꯅ ꯅꯤꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩ ꯁꯤꯕꯗꯤ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯑꯃ ꯊꯠꯂꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ, ꯈꯪꯉꯦꯗꯅ? ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯎꯀꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ꯫ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥꯆꯧꯕꯤꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯍꯧꯅꯅꯕ ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯥꯏ꯫ ꯍꯥꯡꯆꯤꯠ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯦ ꯄꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯎ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯊꯪ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦ ꯄꯣꯏꯅꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯂꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯤꯌꯦ꯫ ꯄꯪꯒꯅꯨꯅꯦ꯫ ꯃꯥ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯗ ꯆꯥ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯠꯄꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯈꯝꯕ ꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯆꯧꯕꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ, ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯎꯒꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯈꯝꯕꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯎ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯃꯥꯆꯧꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯝꯕꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯋꯥꯡꯅ, ꯍꯥꯏ, ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏ? ꯍꯥ? ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦꯕ? ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯦ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯒ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ? ꯆꯠꯂꯣ, ꯊꯨꯅ ꯁꯣꯛꯂꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯆꯧꯕꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯒꯤꯅꯣ? ꯍꯩ, ꯅꯪ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥ? ꯆꯩ ꯅꯤꯔꯤꯔ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ? ꯂꯥꯎ, ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯅꯪ꯫ ꯃꯇꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎꯕꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯈꯝꯕꯗꯨ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯆꯧꯕꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯤꯅ ꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯎꯄꯨꯗ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯂꯥꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯦꯛꯂꯛꯈꯤꯕ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯎꯄꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯦ ꯄꯣꯏꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯆꯦ ꯄꯣꯏꯅꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ꯫ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯐꯝ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯆꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯉꯤꯅ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤꯅꯦ, ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯆꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯈꯝꯕꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ, ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝꯗꯣ꯫ ꯈꯝꯕ, ꯎꯃꯪꯁꯤꯗꯤ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯖꯔꯦꯗ꯫ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯪꯅꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯆꯪꯒꯅꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯣ꯫ ꯆꯪꯂꯒꯨꯝꯁꯤꯗ, ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯈꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯖꯗꯦ, ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯐꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯆꯧꯕꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯡꯕꯤ, ꯆꯩꯕꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯍꯧꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯣ꯫ ꯄꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯝꯕ, ꯏꯆꯦ ꯂꯩꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯁꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯈꯟꯖꯤꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯎꯃꯪꯁꯦ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ, ꯀꯤꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯈꯝꯕꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯣꯏꯅꯨ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯛꯅ, ꯀꯔꯤ ꯎꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ? ꯀꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ, ꯎꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯈꯝꯕꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯆꯀ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯌꯦꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯟꯊꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯝꯕ, ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯔꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯅ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯒꯅꯤ, ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ꯫
Poinu sauna thoke tawbada mahakti yekliba chakra adudagi makhong thangtoktuna chatpa ngamkhidre. Khamba ichedi nangna asumna phattaba miyoy ama oiramgani haibase thajarudabani. Pumnamak ase ima chawbina thogan mangaktani. Aigi punsina nakhoibu yamna nusijabani. Adubu aina phattaba oiraklibase nakhoigi yamna chawraba maram amani. Aina nakhoibu loina hatkani. Khamba nanga dumaina tawganu se thado. Iche nangna haiba loina yaragi. Imado aina phananaba hairagi. Hojikti aina kanagi wasu tararoi. Nangbu yamna wana lelhangani. Somdana midang tasalaklabada poinu amadi khamba hanjilakdre. Mati machanupina hanjalaktaba aduda yamna wazarami. Imagi bema nangbu kadaida leibagi. Imadi nungsa thibana loire kamdawni. Aibu phibamse yamna lugadawri. Ahingsu tasilakli. Namanabi makhaidi loina hanarakli. Kanadi ichanupiga yamna luna tinaba magi maru pisak hoida hangluraki. Madi pisak hoida laklami. Pisak Pisaki mama ibe marasi thoraktuna. Haima matiya numidang sida kaidawa yauragi ipingpingi duba. Ichanupido hojik phawba hanjilaktre. Adugi nakhoida leibra. Maga nakna tinabaduda hangba lakpani. Talak aduda pisak thorai. Pisak nangbu ngasi aikhoi poinuga thengnabro. Mabu yumda hanminarakbraba. Hanminaraktiye akhoina mahai tampham sangdagi halakpada. Lambi adwaida khambada lepaga leirame. Mana sanarusi haidana punna chatminakhibani. Aidi adum yumda halle. Mati wa aduda swai laure. Kaino haisibu pisak. Nangbu makhoina chakhiba lambi adubu khanghobro. Adudi khangdi aiso dum wamandana hale. Mabu hoju phawba halaktriba. Makhoi animak amata halaktri. Ai kokse ngaurida. Fare aine oza maiba amata tanaruki. Hojingmo ichado phangdaba yade. Khangdri mari mada su kaya leizade. Ichanuba ahaldo pau pirugadabasu pharaktai. Aine kok ama ngauri. Rasina Phare mati poinuga khambaga do punna theminarasi. Bisa nang chak ising loisalamuko ima mati gane chatlukige. Mati amati rasi punna maibu kokchaw hoida laklame. Maibu du sungai ha mangolda hidak puchingduna leirame. Oza maiba kokchaw onthoraklaga. Ichasa kari leire. Laulo changlo ulo. Makhoi ani du changai. Oza aigi ichanupido yumda hanjilaktre. Mabu kadaida leibage. Ozana amukta yengbiba yagadra. Mabu yumdaga saunakhiba yaukibro. Kadaida chatkani gaina hairambano. Oza adudi kaisu hairamdi sanaba chatkani haina hairame hai. Phare nakhoi ngahak phamlamuko aine khusu khulai amukta lauthoklukhige. Maibadu changkhre. Ngahaki matungda thorakle aduga magi haisingba aduna yenglame. Maibadu yamna haiba maiba amakhakni. Maiba aduna ngahaki matungda mamit pangthoraklaga. Ibema sidi yamna luba phibam amada leirine. Umangda leire. Phatraba lai kayana yomlaba umang aduda karigi sanaba chathalibanu. Aina su nakhoida khunja singda kayarak mafam aduda changano haina haikrabaduni. Yamna luribani. Magi manakta nupa macha amale. Maduna mabu hatnanabagi thorang pumba loi. Mana nachanupibu kaushinmani. Mati angang nupa hairibadu khamba soidana oiramlani haiba khanglame. Oza maiba adudi kamdawni. Aidi isase pakhatbana loiri. Ichado amukta kanbinasiba. Hojingbak thenglabassu thengna. Umang asida chatlurasi. Ai yauribanina makhoina nakhoi kana amatada asoi angam yahonba ngamla. Adudi nakhoi kana nupa khara kauro. Aikhoi khara yamna chasi. Phagani waza. Mati amadi rasina nupa khara haijarure. Makhoi punna umang aduda lakminare. Makhoi mayam adusu maibul aduga maiba adugi matungda kina inari. Aduga oja maiba adu yaubana karisu asoi angamdi thoklamde. Khazik tagi mafam adu yausilakle. Machanupi poinu adu yamna wari. Mamabu ubada sor thabet honduna hairai. Ima khambasu tunglomda thorai. Matidi machanupi ubada chensinge tawi adubu khambana thatlame.
Yaroi. Nakhoi kana amatana mabu pukiba yaroi. Aina loina hatkani. Matina Khamba. Karino nangna tawrise? Ha. Nang aigi chai khangdabra. Khamba mama chobigi chai adu tabada kirame. Maiba aduna chakra adu muthatlami aduga ngasai makhai mathongna yamna leiramba ugi mari adusu konsen khirame. Poinu tapna tapna thoklakpa hawbada ngairi. Khambana tunglomdagi machebu chai amana thomlai. Madu ubada mati su chensilaktuna Khambabu inthurame. Soibadagi Khambadu chai amada lengduna sikre. Mayamadu punga ngaknarame maiba aduna makhatana. Hiramasi hairurabadi. Angangase hatkibana phari. Matungdasu magi thogdogase nakhoi gi nachasingda thoklakloi hainingai leite. Oza maiba aigi wadi angangase adu manghalase. Matungda khunja masing hantharakani. Adubu angangase yamna lairoidori. Mana sikragasu magi thawaise umang asida adum leigani. Adunane thabak ase laklingai sida ningthina pakthoklomlasi. Asamna maiba kokchawgi khawa dudagi laigi oiba thauri ama puthorai. Aduga ujawa duda kisilame. Aduga asiba Khambagi hakchang adu puthorakpadi yadre. Yamna tanja chaba amana leibak hutokpa koma makhak leirame. Maduda hekta angang adu inthare. Aduga unana kupsile. Ichasa ngasi haiba numit asidagi amok hana umang asida changge haina khaluraganuko. Lao lao hannanaba tawrasi. Makhoi mayamdo amok halakle mayum da changnakre. Ima ayam kiri. Ay tawfam khangdre ima. Imagi poino ima leiri. Imana pumnamak phananaba singani. Mathangi numittani itha thazadana machanupa punsibadu halaklame. Poino so matam kuina unarudraba mabung adu lakpada yamna haraujai. Matisu machanupa pa ubada harauna konsinjarame. Mama adudi masa khara sonna oi mamisu ipang pangde. Ima kaidawrage isa nuwaidraba. Ima kaisu tawdeda. Punsibadi mapabung sikre haiba khangjaba natte. Wafam asi karamna tamgani haibasu khangdre. Ima pabungdi thabak chakrabra. Poinu amadi mati yengnai matina hairai. Punsiba na pabungdi matam khara saharda thabak mafamda lairuni haidana chatki. Kuiroida halaani. Hoima ado chak loirabo. Ai imana thongba chak chadaba kuiri. Loidore lao lao. Napinarwaga hongtoklaro. Imane chakhum changamagi. Punsiba magi kada changkre. Angangi firol kharasu lairame. Kadaidagi angangi firol nusina. Sum firol adu haigalakpada una amakhak thengdarame. Madu hek paibada khanghodana makok ngaurai. Aduga umang aduda lairiba ujaw pambi adu mamita sangsang urai. Aduga mabu lau haiduna kaurame. Una adu amuk thamme. Kain kari unano nisibo. Eko gamna ngawre ngahak to pothaki. Punsiba tomle adubu magi manglanda adum tattana umang adu urame. Aduga mabu kaurame. Mama ibemasu wafamase mangonda karana tamsigi khanbada awaba ma oire. Nongmadi punsiba na hairai. Ima aina yumsida lakpada yamna ahongba ama naha makhai thengna khidriba thawdok amani. Kanano masak khangdaba miyoy amana aibu umang amada he kaw. Ujaw amasu hawba ui. Madi pakhatna imagi punsiba nang kaidonungdasu umang aduda chatke haina khanganuko. Ima aina khangdaba wari amadi leiramba dare. Nachagi mafamdagi karigi walotlibanu haibiyo ima. Punsiba ima kari haigadabanu khangdre. Adubu warise imana makoktagi karamna lini khanbada awaba ama oire. Warising ase taruraga nang imabudi waroganu ko ibunga. Ay waroroye ima. Ay imabu thazay. Ima sungay haki asawban. Mara laizadraba ichado. Ay nangangbiki, phubiki. Ngasidi ay suningamdaba haibado phawrakle. Adubo amuk hanna. Hanjanbadi yararay. Ima warise lirage taro. Matina warising adu loinamang amata chithadana lethoklame. Madugi matungda. Aduna punsiba. Nang kaidonungdasu umang aduda chatke haina khangan. Ichagi laibak thiba oigani. Aigi babung magna asuk phattaba thabak tawramlaba. Aduga aigi imabu mamitagi mapi tahana thambiramlaga. Ima tonbu puraga chatkiba. Karigumba aina matam aduda khangnamba taragani.
ipa oiragasu aigi iti khanghangadabani. Ima, kaigino asu kuibase aingonda wa amta haibiraktrisiba. Karigina dom awabase khanglibano. Aina numit khudingi imagi awabada aigi thamoidasu phau. Chaina phangi. Ngasidagi amuk han ai imabu wahallaroi nungaina thamladabani. Imagidi nakhoi nachananaw ani khaktani. Nakhoi anigi asadani imana hinglibase. Nachanupi asisu yamna wazarabani. Ima, sidagidi kaisu khanbironu. Aina phananaba luina siladabani. Imasu ichalsu amata wahallaroi. Poinu suma haitamba chatpada umang adugi nakanda yenglaga chatkani khanbada chatpham khangdre. Chatlo haiba yadre adubu mabungna mabu adum hangat handa thingbirame. Mabung leizarabada yauzarabada chatminarabada poinu akiba karisu leikhide. Athemba kaya ama urasu laklasu kaisu kidre thausabidre. Punsibasu leikhidraba mamatongi machanupa adu minungsi poklame. Adubu magi mamaton adudi yamna akhatpa nupi amani. Aduna masu kaya nungsidre. Nongmadi poinu amade mati chak thongli aduga punsibana magi kada famle. Mahak tatana umangi mitamadu uragle. Makok adu ngawkhalakpadagi mahak sauna magi upu adu hangtoklaga una adubu lauraga chakhumna changlakle aduga maida langsalami. Mama amadi machanupi sungai. Una aduna hek chakpa loibaga khanghodana punsiba adu masaniklaga leimaida tukhirami. Mataw aduda mama macha anidu pakhatpana loire. Bema, chalo, hojum maiba kauru chalo. Poinu tu thuna chenki. Maiba adu kaururi aduga thuna lagle. Maiba adu su hek chakhumgi thong adu kansilakpaga sahum ama phangle. Punsibada changliba thawai adu umang aduda sikiba angang aduni haiba khangle. Mati, phiba masiluri. Nangi nachanupada changliba thawai ase umang aduda sikraba angang nupa aduni. Mahak chatlu haiba yaroidori. Aigi thaurang sing ase mana akiba leitre. Oza, kamdogani madudi. Mabu punsi supagi oina hatbiyu. Yenglasi. Kokchangna laigi fi yetpa patra macha amakak puthoraklami. Aduga maduda changu haiduna hairami. Adubu thawai adudi akiba leikhide changde. Maiba aduna hotnarabasu yakidre. Ibema, thawai asi changu haiba yadre. Mana yamna kizaba kari kari posaklai puthoro. Aduga namduna mabu patra asida changhansi. Natragadi pambai amata leiraroi. Mati wakhal khalame kaina thangna magi kada changsilaga manu upu mathakta thamkiba khambabu phubagi chayadu puthorei. Khamba chayadu ubada tasinuna phame. Matina chay aduna kanba horaklame. Ima chobi, aibu phuganu, ainai, ai patra sida changagi. Mati phuba adu leble. Khambagi thawai adu patra adu changkhre aduga maibu kokchawna makhum khumjele. Mati sidagidi kari mata nungsa thiruranu kaisu tawrara. Mamangai nupa macha aduna umang adudagi una amakhak heklaga magi upuda hapchilame. Adu hojikti mai thadokhrabανina karisu tawrara. Phari sidagidi nakhoi nungaina leiru. Aisu pharaba thawai ase manghannaba yumda aigi khulaising sizinaduna hotnarukhige. Handakti soihallara mabu soidana hatlane. Matina Ozagi laman ama tonsinjarabaniko. Ozagi laman ase aina punsisi magi kauzararoi. Kokchawna karigi lamanoda phare adudi ai amuk yaukragi nakhoisu potha horoko. Maiba adusu chatkre. Machanupa punsibasu wakhal tarakle. Thodok adugi maramda wari pumnamak tamle. Matisu angang adugi nungaitaba phaurakle. Khamba nang ima chobibudi waroganuko. Mathangi mapok amada nangbu aigi icha oina phangsage. Aduga aina singba ngamkhidraba nangi nafamda aina utpi khidraba nungsiba ada pena utlage. Nangna naningna kha tamna nungaina leijanaba. Nang ima chobibudi waroganuko. Hairiba numit asidagi amuk hanna imung adu amang ata thokidre yamna nungaina leiba imung ama haibadu oikre.